Impasingked dagiti business owners iti balawi pagudpud nga itaa panawen ket kimapsut iti negosyo daga po iti kanayon ang panagtudtudo na kuna ni Mr. Walter Ubasa may sa kadagiti business owners ano pa'y panagtutudo ita ket saan da maawanan iti namnama nga dalata dagiti customer nga umay mangan ken agpasyar iti lugar da imbatad na nga oray iti pagsapulan dagiti mga alap ket kimapsut iti kastoy a panawen gapot ta mabalin ang may risgo ti biagda no kasta mapanda agkalap isong agangkat iti lakong ikan iti sabali lugar kas iti Cagayan. Inayo ni Mr. Ubasa nga oray arig na malugidan ken para iti pagsayaatan dagiti customers da ket ubrayan da iti all-out service para kadakwada. Iti habagat season sir nga mapaspasamak itat makaapektar nga permi iti negosyo iti banda ng umamyanan tamusling nga turista ket agapo iti umabagatan. So habang agtutudo jay oray okay ti tiyempo dito ay handamet nga makalasat or ada dagiti mapaspasaran da or mapaspasamak nga pinaglayos, landslide or anya dagiti samak nga bagyo tating nga naudi. Nupay kasta ket ulit-ulitin dagiti homestay owners ken dagiti resort owners ditoy pagudpud Ilocos Norte asaan kuman nga agtultuloy dagiti customers da no kasta nga amuda apakarisguan iti biagda. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, Aremen.